KSA being a pressure group, KSA being a pressure group, nili tumbang ke kunani kichok chedi bulotang te jogdunan pok tutita dolo, ko jogdun bom lo. Lapen kunani mesenadi bulotang te nili tumbang ke kacuru mate kurang tu mate appreciation nili tum kepajudun ta kenangso. Lasu appreciation ang bong nili tum kacuru dun kang tum bang lapolo. Kenam tehar ni parliamen along. Ilitum kecinghoon, ilitum ex-KSA President Sir Amor Singh Tiso, Honorable MP. Alangli, Parliament along, that too in front of the Union Cabinet, in front of the Minister, Prime Minister, ambong ala Cabinet members, starting from Home Minister and all Cabinet Ministers ambong si Alangli, Lok Sabha along Alangli, Vaidak Klarsap and Kanije Jun, Article 244A should be implemented. Alangli being existing lata ruling party MP alangli kanije tu pot alangli pani dulu itu KSA nglong ko hin pen nili tum ex president choli alangli pani litum karbenglong la pen di Mahasau West karbenglong MP ho hin pen alangli pani litum hin pen ninga klok pen jorolo lancho tali moreover lancho tali alangli 125th amendment of the constitution alangli la so lam putak which signifies direct funding litum council Assam along Northeast along la autonomous council tu man an fan direct funding pen chenglok la governor fan council tu keson sai la advisement ili tu fan ke joy ke council solai fan ala 125 amendment aputak alangli directly ala in front of the whole cabinet la prime minister ating alangli kaniki dun lapangan ili tu KSA nglok ko hinpen ili tu ninga klok pen alangli fan jorol la pen I personally as an ex general secretary of Assam University Difu campus Students Union in pen alangli pan la Assam University Difu campus, which is clearly written in MOS 1 and MOS 2 that need to be implemented. That Assam University Difu campus should be implemented. It should be upgraded to full-fledged university. La so lam putar alangli clearly ada kenenje tu tekpot alangli ni tu ninga klok pen alang pan ni tu hin pen ninga klok pen churul. La chota kalilan he even spoke about MIL di ilitung kasiksa APSC UPSC lo APSC UPSC lo ilitung kasiksa pipolo tak ilitung la etcetera la puta ilitung problem tu chat di MIL la modern Indian language puta la selangli MIL la puta alangli kanigi tu report ilitung mahin pen ning upload pen alangli pan churulu la pen ilitung through this platform ilitung kacuniri kang tung bangke ilitung bangke kumaning it's not only about amuka Amor Singh Tiso or whatever it may be. Di jok kita me acara party kita me ili tumhat a platform kelong dun pen alangli power exercise dun thek alangli responsibilities alangli ka checklen thek lotang ili tum alangli pat choru dun nangji la pen aning pat heduni. We should encourage di ili tum pat alangli pat aning pat hedun si a party lang ne dhorong lang ne asong lang nang nang ili tum bangke. Las alangli pat la so a platform ka chi utilize thek pot alangli pat ili tum ninga klong pa choru la pen ili tum ning che thedu je alangli la so la ton le kang ton kalilang sini litum ning thelo ke wang jilang ani bagge parliament long la answer se powerful presentation of PPD pe la sort Karbeng long autonomous council leadership Dr. Tuliram ha ahin pen kat la tim Karbeng long kachawi lo alang litum initiative and la ton le kang ton kalilang sini litum ning thelo Karbeng long West Karbeng long di Mahasau kan in night I have read article 240 bang ke hang bang ke wang jilang ni pansu se pang tang ko tu po si nilitum ning thelo lapen ke wang jilang ni bisita me alangli la son tak thang initiative jong si deng pon bong lu ten nilitum ning che thepik je rat Karbeng long rat ta alangli tum long chuto dul po si nilitum ning che thep. Thank you. Ini tolak pada itu. Rich Kimet Hington pen KSA long pok Chilang pen press media party atumhan kecopat teng pen na ni cetong thek ke wang pot nang tumhan ke cengsi ke choro ke jero pinil jong la sa press meet ke pha la bang ke din hi rong sopia long non hek jong ilitum pen kachtoy dun karbeng di Mahasau pen kachtoy dun itum IMP Amor Singh Tiso alang lihin pen hempre baha alang li herere pin pen alang li halada as ruling MP hisap pen alang li ninje dun khud hai la so kachulo je pansi ini itu la so press mi pa
Hempre alam pulo de KSA atum ke avia long sidolo pusi chipumela. KSA ajale punat KSA atum 1985 aning kan pen KSA conference man ke KSA atum si hempre ke hang atwa ke Japan ko hempre ka harman si KSA atum ke claim or dampo ko hala so decision ke ano hala so ani pen KSA ke hol tema KSA ke apia na bang ke Inglong po pen richiki meten tom bang ke bahagi ni son sido ko oi pisita nang claim bomb pen ditum aroa na bang ke ditum abang ke MOU ansi unchar lo MOU ang deng pen abang ke ditum ka aprang dam ni lo oi pisita ditum pen sitame hempre pacunin dia wajista MOU chotke hempre kalilang pensin tunta do de sang selo ongdung karbiari soi jantum ongdung atum MOU chot hempre kalilang pen alang tum sidame resim kang tang ki oje phan chengwai lo resim kang tang otor lo lang tum apran ta chodai lo avia phik ta chodai lo chipilo wajistame MOU apista MOS1, MOS2 la samansi pacun cholo non long post dame along itu kaskom long sido bomlo ni to bangke SDCC panel along sido dundo sita kaskom long do bomben non ana bangke itu kacing hon CM Dr. Tuliram Nonghang along li CM mandate pen na Republic Day along sitame by Independence Day Arni kita lon along sitame apong along alang kaning Japan piningan na bangke alang itu kabor sang sepin pen non itu ma CM non interaction program to bong sitame alang lihat tim pen Japan pen Delhi rong sapia long MP atong pan ba BJP leader semhan kaprek Songjapo leader semhan alang itu personal kecepa medam pen ke convince pen ke bai dam pen antum nona na bangke parliament house along iltum kecetoy dun IMP abang alang ni jedun khot alang li kan jedun article 2448 chun nahi puchat kali mois voice tame kar biang long harman itum KSA pen campus movement dolo non campus movement choli non campus chok che pusi non bangke full fledged university la so ke hang dun thek ancho tagali direct funding alam kan je dun thek pen sonsuri karbiang long kinang ja sana alang kan je dun thek pon karbiang long mas council ke cari pon CM Dr. Tuliram Nonghang la pen MMP amasing so team karbiang long tong pan netung KSA in pen churodo na pen kurang tu pajob no alang li la so alam the adjustment pen MP alang li parliament along kan je kan the pot KSA pen ni tu mahin pen welcome no si itu mahin pen podoin to bangke ke bang jian istame dak karbiang lo arad do ansame ilitum CM alang ya kaita approach pom alang li ke approach tank pen si non hempre aparman ke alang tu music could not plan could so pasi alam chot chesi itu man same ki pachun jiang deng atau wars same itu man nang japon angko lapen so ke jalong KSA atum archapun thik po pasi nang tuma